Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Yián Suratus Shuarar 7 lombor dorosor 3 lombor kilip. واتقوا الذي أمدكم بما تعملون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. Ar hóde tuáñra dhoro uá zátore, zibáye tuáñrare modot diyé, bima, uá ciz loiyóre, ta'lamun, ze cizoré tuáñra bála goríyoré zano. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. Hóde uá zátore dhoro, ze záte أمدكم tuáñrare ki diyé, modot diyé, bima, uá ciz loiyóre, ta'lamun, ze cizoré tuáñra ki goró, bála gorí zano. Tóile ennár mazé ejmalor sáñte Allahu subhanahu wa ta'ala neemotor boyan goijjé. 133 lombor ayator mazé e neemot hínor, 3 lombor ayat adde 134 lombor ayator mazé neemotor tofsiloré boyan gorér. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. أمدكم, Allahu subhanahu wa ta'ala modot goijjé tuáñrare, بأنعام, coupaya ókkol loiyóre, saitténga januar ókkol loi. Saitténga januar ókkol tuáñrare ki goijjé, híin loiyóre tuáñrare modot goijjé, وبنين, ar tuáñrare fuain ókkol diyé, yiáno Allahu subhanahu wa ta'alar neemotor bútore. Tóile baad mufassirin ókkole banin en hoiyóre, ibá asol banat fara. Toi, te banin morot fuain, tóile morot fuain híba aite duniyair mazé maa de baf dunúzonor milmilafottú aiccé. Tóile maa de bafor dunúor milmilafor notija óilde ki banin. Tóile baninor asol óilde ki baf adde maa. Tóile baf adde maar mazé morot fua adde, ki nam boli hoó, rijal adde imraa, rojul adde imraa asé. Tóile hulasa, baninor mazé insán. وجنات وعيون. Ar bagiza ókkol, ar cocma ókkol, kuwa ókkol, nahár ókkol. Tóile Allahu subhanahu wa ta'ala ennántun e hissi touhidor, Allahu subhanahu wa ta'alar ebadotor ekkán hissi mesal diyóre koume Húdore buzár. Húd alaihissalatu wassalame Allahu subhanahu wa ta'alar ayat loiyóre koume Húdore ekkán hissi dalail loiyóre Allahu subhanahu wa ta'alar touhidor uore hissi dalail. Kiyá? Tará ek Allar ebadot nogorí hodún but ókkolor ki gorér? Fuza gorér. Allahu subhanahu wa ta'ala Kuran nizor ayator mazé formadde ki, واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. Doro uá zátore, ze záte tuáñrare ki goijjé? Modot goijjé uá cizor sáñte, ze cizore tuáñra zano. Tóile modot iín ki ki? Coupaya ókkol, híinor malik Allahu subhanahu wa ta'ala. Fuzzi yián, híinor malik Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa jannatin wa uyun, íin beggún óilde ki Allahu subhanahu wa ta'alar hókumor matehátor mazé. Tóile zibá e neemotor ki boni fare? Malek boni fare. Zibáye neemot iín di fare, e ebadot íbar gorá foribó. Tóile hítara ze but ókkol, ze aidol ókkolor ze ki nam buli hoó, tará ebadot gorér, hítara honó neemotor ki no, malek no, hítara tará nizor foijjonto malek no. Tóile ennantún ekkán hissi dolil Allahu subhanahu wa ta'alar wahadaniyator uore. Tóile zibá neemotor malek boni fare, zibá neemotor malek, e ebadotor ofuzotto mustahik zat híba. Tóile híbare ebadot gorá foribó. E híbare ebadot goille manúic ibá cúkur guzar bonibó, manúic ibá neemotor mustahik bonibó. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tóile Allaye neemot diye háisiyote Allar cúkuriya gorá foribó. Allar zodi se cúkuriya no gore dóile tóile neemotor nacúkuri óibo. Tóile nacúkuri goille Allahu subhanahu wa ta'ala, إن عذابي لشديد, Allaye sókto torin azab dibo hoiye. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Toi Allahu subhanahu wa ta'ala neemot diye hísafe neemotor ki gorá foribó? Cúkuriya gorá foribó. Tóile cúkuriya tor uore Allar ebadot gorá foribó. إني أخاف عليكم. 130 nombor ayator mazé formadde Allah, Hud alaihissalatu wassalame, إني أخاف عليكم, hóde añí dhorair tuáñrar uore. Zodi tuáñra ki no goródde óile, Allare no dhoródde óile, Allar tokowa hásil no goródde óile, ar Allaye ze neemot diye, neemotor cúkuriya no goródde óile, عذاب يوم عظيم. إني أخاف عليكم, añí tuáñrar uore dhorair, hoóñtte, tuáñra zodi se Allar zodi se tokowa hásil no goille, Allare no dhoraile, ar Allaye ze neemot diye, neemotor cúkuriya zodi se tuáñra no goille, añí dhoraidde kiyór? عذاب يوم عظيم. Ekkán dhoóñr azabor dinor. في الدنيا والآخرة. Duniyat de ahérator mazé. E duniyar mazé yó azab, ar ahérator mazé yó azab. Tóile ibá enantún e hissi dolil Allahu subhanahu wa ta'alar ebadot gorá foribó de yíanor. Tóile ebadot no goille tar notija ki óibo? عذاب يوم عظيم. Yawme azimor mazé manúic ínottún azab soká foribó. Ab ehón añára 136 nombor ayator mazé aiyí, قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Yar uottú to Hud alaihissalatu wassalame Allahu subhanahu wa ta'alar touhidor dawot diye, resalotor dawot diye, yar fore zaiyóre tarar bútore ki bura hásolot asé, íinor tuli dóijje. Ab ehón koume Hud alaihissalatu wassalamor dawotore inkar gorá cúru goijje, takzib gorér. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Ennor mazé sair surot óibo, dui surot mozkur asé ar dui surot mahzuf. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. أوعظت ibá mazkur, أم لم تعظ. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تعظ. Tar maána óibo de, onor hañsé waas nosihator borfur kabiliyot, estedad, solahiyot, tuñí waas gorónor torika bicí bála gorí zanonor baawujudiyó tuñí ki gorór? Waas nosihat gorór. Tuáñr bútore waas gorónor bicí solahiyot asé. Tuáñr waas ín manonor ofuzotto yó. Tóile tuáñttún waas gorónor gom gorí solahiyot asé. E héndilla solahiyot tónor fúañti fúañti tuñí ki goródde? Solahiyot asé de hétolla tuñí waas nosihat goródde. Otóba tuáñr hañsé أو أم لم تعظ، أوعظت أم لم تعظ. أم لم تعظ or maána óibo de, tuáñr hañsé waas nosihat goríbar, dawot adde toblik dibar solahiyot asé, kintu tuñí ki nodór? Waas nogorór. E dunú surotor modde añára namaniyum. Tuáñttún solahiyot tónor baawujudé tuñí añáráre waas nosihot gorór, tuáñr nosihot waas ín fúnonor kabel, otóba tuáñttún solahiyot asé, tuñí waas nosihot nogorí nizam mari táikko. Ze honó surotor modde añára ki, ze honó dunú surotor modde añára nomani. أم لم تكن من الواعظين. قالوا, e Hud aláihis salátu wassalámor koume hoiyé de ki, سواء, barabar, علينا, añárar uore, أوعظت, onor hañsé waas nosihat goríbar solahiyot, kabiliyot, estedad, liyakot, beggúlun furafuri tónor asé, furafuri asé, tóile tuñí añáráre étolla nosihat gorór. Otóba tuáñr hañsé waas nosihat goríbar furafuri solahiyot, estedad, kabiliyot, liyakot beggúlun asé, mogor tuñí waas nogorór. Tóile añára ki nogoríyum? Añára سواء, añárar uore barabar, añára namaniyum. أم لم تكن من الواعظين. إن كنت من الواعظين أم لم تكن من الواعظين. إن كنت من الواعظين, ibár maána óilde ki, tuáñttún waázor kabiliyot nái, waáz gorór. Tuñí honó waázor honó laikká de no. Tar baade yó tuñí waáz gorór. Otóba waázor kabiliyot nái, waáz nogorór. Tuáñttún kabiliyot nái, tuáñttún kabiliyot nái, waáz nogorór tuñí. Yáni waázor kabiliyot nái, baade yó tuñí ki gorór? Waáz gorór. Otóba waázor kabiliyot nái, tuñí waáz nogorór. Tóile sair surot no óiye, sair surot óiye. Ek surot óilde ki, tuáñttún waázor kabiliyot asé, tuñí añáráre nosihat gorór. Otóba waázor kabiliyot asé, waáz nogorór. Dui surot. Tesara surot óilde ki, waázor kabiliyot nái, waáz gorór. إن كنت من الواعظين, kabiliyot nái, mogor tuñí ki gorór? Waáz gorór. أم لم تكن من الواعظين. Tuáñttún kabiliyot nái, tui waáz nogorór. Ze honó surotor mazé añára tuáñr nosíhatoré bilkúl maintam no. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تعظ. أكنت من الواعظين أم لم تكن من الواعظين. Ítara hoiyé de, سواء علينا, añárar uore borabor, tuáñttún wazor kabiliyot asé, tuñí waz gorór, otóba wazor kabiliyot asé, waz nogorór, yáto tuáñttú kabiliyot notákiyóre waz gorór, otóba kabiliyot notákiyóre waz nogorí nizam mari boi táikko, hár surotor mazé añára, yáni cíddotolla, tamam surotore nelaiyóre, ze honó surotot سواء borabor añárar uore, añára tuáñr hotáre, tuáñr wazore nomaniyum. إن هذا إلا خلق الأولين. إن هذا, in ibá nafiya, هذا ismu icára, إن هذا ismu icárar mucárun ilai. إن هذا إلا خلق الأولين. إن هذا, nihí heye, yáni tuñí añáráre ze cizottú dhor lagór, ze cizor dawot ókkol tuñí añáráre dór ar ziínottú dhor lagór, ín honó ciz no, إلا خلق الأولين. Toi, إن هذا إلا خلق الأولين. Tóile yiánor duiyán maána, mochúr maánar bútore, mochúr maána ókkolor bútore duiyán mochúr maána. Ekkán maána óilde ki, إن هذا Iín kessú no, nihí heye, ziín añára gorír. Iín kessú no, mogor e bosóra bosóri óite loiyóre, bout zomana óite loiyóre, añárar bafdada ókkole gorí aiyér de endilla hodún jinis. Yáni añárar bafdada ókkolor ki din? Añárar bafdada ókkolor din yián. Ziín añára gorí kessú no, kintu añárar awwalin ókkolor din. Khuluqunor maána óilde ki? Din. إن هذا, uottú añára ziín gorí aiyír, hoói aiyír, iín kessú no, mogor awwalin ókkolor, añárar bafdada ókkolor ki? Din ókkol. Iín ítarar ki accíl de? Din accíl de, tomoddun accíl de. Endilla ítarar akhlak, ítarar muamalat añára gorí diya héndilla accíl de. Toi endilla añárar bafdadar uore ki no aiyé? Honó afot no aiyé. Añárar uore hoñtté afot mosibot aiyér de. Tóile iín kessú no. Dusára maána óilde ki, ziín tuñí añáráre hotá ókkol hoór, endilla hotá foóila yó mozhabi manúic ókkole añáráre hoiyé. Tóile añáráre ze waás nosihót ókkol tuñí gorór, goijjó, iín kessú no, إلا عادة الأولين. E tuáñr óite tuáñrar ze ki ókkol accíl, uoror ager ambiya ókkol accíl buli hoór, ítarar iín hodún adot ókkol, tour torik hásolot ókkol. Tóile diyán maána ennántu añára failam. خلق الأولين, khuluqor maána óilde ki? Din. Tóile dusára maána, khuluqor maána óilde ki? Adot. وما نحن بمعذبين. وما نحن, ar no añára, بمعذبين, ismu mofulor siga, azab diya giyé dé héçe bútore. Yáni añáráre azab diya giyé dé. Añára azabor mazé ki no, mubtala no. Añáráre azab diya no zaibó. فكذبوه فأهلكناهم. فكذبوه. Toi Hud aláihissalátu wassalámor koum, koume Ade, Hud aláihissalátu wassalámore ki goijjé? Takzib goijjé, inkar goijjé. فأهلكناهم. Allahu subhanahu wa ta'ala formadde, فأهلكناهم. Añí hítarare ki goijjí? Hálak goijjí. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Allahu subhanahu wa ta'ala formadde, إن في ذلك لآية. Te inor lofzi tahakik uottú guzoijje, hóde becók e héndilla hálak gorónor mazé لآية, albatta tahakik nicáni. وما كان أكثرهم مؤمنين. Ar hítarar bútore beci issá ki no accíl? Iman anoiya no accíl. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ar becók tor Rob tahakik íba galeb ar beci ki? Beci rahámot wala. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين. كذبت, inkar goijjé, koume Ade, المرسلين, rosúl ókkolóre. إذ قال لهم, zettót mazé hoiyé, لهم, e koume Adore, أخوهم هود, e koume Ador e nosobi bái Hud aláihissalátu wassaláme, ألا تتقون. Kiyólla tuáñra hóde Allaré no dhoródde? Kiyólla tuáñra Allaré no dhoródde? Yáni Allahu subhanahu wa ta'alar ebadot. Allaré dhoronor maáni Allaré ebadot gorón. Tóile Allar ebadot no gorér, Allaré no dhoronor maáni óilde ki, Allar ebadot no gorér, mucrik ókkolor ebadot gorér. إني لكم رسول أمين. Hóde becók añí tuáñrálla bóli رسول, uggúa rosúl, أمين, amanot wala, amanotdar. فاتقوا الله وأطيعون. Toi dhoro Allaré, Allaye ziín goittó hoiyé híin goró, Allaye maná goijjé dé híinottú basi táko. وأطيعون. Tóile rosúlor ki goró? Etaat goró. Rosúlor etaator maáni óilde ki, rosúle ziín amor goijjé, íin modin solo, ar ziínottú maná goijjé, íinottún basi táko. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. وما أسألكم, ar añí no magir tuáñrattú, عليه, e toblig gorídde tobligor uore, من أجر, honó ajor, honó ujorot, إن أجري, añár ajor no, yáni añár ajor no, إلا على رب العالمين, kintu Robbul Alaminor uore, Robbul Alaminor hañsé. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. أتبنون, hóde tuáñra bano, بكل ريع, aksor usol usol zagar mazé, آية, nicáni ókkol, تعبثون, ziín tuáñra kélkudor mazé fori asó. Yáni befaida ham ókkol tuáñra ki goró? Goró. تعبثون, ziín loiyóre tuáñra ki kélkud ókkol goró. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وتتخذون, ar ki goró tuñí, bano, مصانع, e fanir mozbut dhoóñr dhoóñr hóuj ókkol, otóba mozbut mozbut emara, otóba mozbut mozbut killa ókkol, لعلكم تخلدون, taáke tuáñra hámica hámica táibolla bóli. Otóba لعلكم تخلدون, e tuáñra acá goró de hámica tái faribá de yíanor. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. وإذا, ar ze woktót, بطشتم, tuáñra dóro, بطشتم جبارين, tóile tuáñra zalemana torika loiyóre dóro. Zalemana hálotor uore tuáñra dóro de zalemana hálotot. Tuáñrar dórar ziyán hálot asé, yían óilde ki zalemana. فاتقوا الله وأطيعون. Hóde tuáñra Allaré dhoró ar Rosúlor, hóde añár etoat goró. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. Ar dhoró uo zátore, zibáye أمدكم, tuáñráre modot diyé, بما, uo cizor sáñte, تعلمون, ze cizoré tuáñra bála gorí zano. أمدكم بأنعام وبنين. أمدكم, tuáñráre modot diyé, بأنعام, coupaya ókkol loiyóre, وبنين, ar fuain ókkol, وجنات, ar bagiza ókkol, وعيون, ar cacma kuwa ókkol. إني أخاف عليكم, hóde aññí dhorair tuáñrar uore, عليكم, tuáñrar uore, عذاب يوم عظيم. Tuáñra zodi ce Allar cúkuriya nogoródde óile, dhoóñr ekkán dinor azabor. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. قالوا, e koume Húde hoiyé, سواء علينا, borabor, سواء maana óilde ki borabor, علينا, añárar uore, yani koume Húdor uore, أوعظت, hóde tuñí waaz goró, أم لم تكن من الواعظين, yáto tuñí waaz goríyar bútottu noó, yani waaz goró otóba nogoró, waaz zaniyóre goró otóba zaniyóre nogoró, otóba nozaniyóre nogoró, nozaniyóre goró otóba nozaniyóre nogoró, hár surotor mazé añárar uore borabor. إن هذا إلا خلق الأولين. إن هذا, ziín e uottú añára gorí aiccí, iín, إن هذا, iín kessú noó, إلا خلق الأولين, mogor añárar bafdada ókkolor din. Uottú añára ziín goríyore aiccí, hulukor maána óilde ki din? Tóile إن هذا, ziín añára gorí aiccí, iín kessú noó, mogor añárar bafdada ókkolor dórmo din, hásolot, cíkka, taalim. Otóba إن هذا إلا خلق الأولين, e tuñí zedún nosíhot ókkol añáráre waaz nosíhot goijjó, iín kessú noó, mogor yar age hodún tuáñrar ambiya ókkol aiccé hoódde, e ítarar hodún adot hásolot ókkol endilla ham iín gorónnan. وما نحن بمعذبين, ar noó añára azab diya giyé dé ér bútore. Zaráre azab diya giyé, azab diya giyé dé hér bútore añára noó. فكذبوه فأهلكناهم، فكذبوه. Tóile Húd zomiror morja óilde ki, Húd aláihissalátu wassalám, koume Húde Húd aláihissalátu wassalámore takzib goijjé, inkar goijjé, no mane, فأهلكناهم. Toi yíanor sóbabe Allah subhánahu wa taala ítarare hálak gorí félaiyé. Ki loiyóre? بريح صرصر عاتية. بريح صرصر عاتية. Yáni beci thánda boyar loiyóre. إن في ذلك لآية. E héndilla hálak goronor mazé iborot asé baador maincólla. Zará baadottú aibó, ítara uitarár dóilla burair mazé mubtala no tákibo. وما كان أكثرهم مؤمنين. Ar hítarar bútore beci issá iman anoiya no accíl. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Allahu subhanahu wa ta'ala, وإن ربك, becók, وإن, ar becók, ربك, onor Rob, لهو, tahkik, takid, هو híba, العزيز, galeb, zobordost, الرحيم, ar ki rahamot wala. وصلى الله على سيدنا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.